Nus atá a goibh a chóir tá an seo le Tim Armstrong údar at cuan of dríseach nó Tinte na Farraige Duibhe mar fear an sa gailge agus le reinseachtaí ús aimnithe Tinte na Farraige Duibhe mar jaarliste gradam de bháilrethe do astruúáin na bliana nó de leabhar astrathe na bliana. So Tim, chunas mar bhreathn sé is a bheith got goil daoine ag léamh an leabhar seo in éireann agus go siad a bansoltas. Well, hij was of maak is hij zegt het jongen met de haneke hukam en nosach ik is volugo kan we dole genu achunde get een loed no van me gegalig na heren van me geen in mijn gooi uit tukkie wel vat wat ik doen jou in heren a lees aan een galig na heren de lees aan een galig helpen en shows maar sinds je korm was of ma a bhauncho a bhí a fiochanrí in scríag agam a scuúlaigh na sarsaige. So mar sin ha mí tíireach ar mo ghói glán lei sin go cínteach. Iad gur fad. Tá imachtaí sais ag tosú a ríist in éireann le déanaí mar sin gomininic bíam ag féilte nó ag mós a fob agus tagan daoine thugam beag gach uair go bíam ag slua a bhfuil gaigóirí ann. Tagan daoine thugam agus déann siad léime an leabhar sin haitheann sé lom. Agus fiú hála sé bhí me ag an urinal I deachtarna agus castan ag an thugam agus dúir siad léime an leabhar sin. So yeah, há sé sin go mórlam agus bhíon daoine a caint an faoi. Ar hála sé sin deit mór an in Alban ar daoine a caint leat agus. Yeah, bheith daoine tíon thugam agus a grach an de léomhí dé agus gan de chuirte rua. Agus I mean sminnig en mollige schaar a huid mi va ha kerridge ag sé skrivet in a hiintje aan een galig na helpa agus vai brian ri a hahed at a phone vi gi de brian a hula oitje at a phone agus sé skrivet it hannes en kujoch agus vai was galing nooit Weet de is kollig kan roid a leer kun du drielschach de gache gele a phone gacheitje agus sé de kleise van kan begie de leer de gache gele agus hulkie dat kun du drielschach so sé mollig moor of sin agus vami ja kuch Ruto aling kuch is min get nien agus a hahed a leer in a vi gehaald agus a leer de gache gele er phone was sin ma brie. Bhí lá seo ceist nachhfuil pléite gom leat hanna ach bhí lá an astruúáin ann inné sais lá an ada ceangacha idirnáisiúnta agus tá sé spéisiúil tagan daoine thugam agus déann siad lé méid do leabhar sé do leabharsa ach bíann rá well cinálíonn is leabhar Timothy an daisní Ganné sé de láir sa hán in is. Beidir beagání de sin so bhíon an lééis sin an faoin astrathóir agus an bhfuil an taistrathóir do aiceithe the invisibility of the translator ach uaireanta deir daoine ar lumeach deir ní lume chunas mar bhreathn sé animníoch cuan of dríseach agus bhuaigh sé roiint dúis animníoch é do húisne saltar ward ceanna thuaircéalt is mó a gáil cupra éagsúil chunas mar bhreathn sé is éh animnathe do húis I danga eile inis. Well, a rís tá íontach má agus sé de obair a hain ag ceanan lá agus ha mí Díre chotangel gin de chugu join kun du dúseach mar project at de hengechi agus had sin scanol agus ha díre mar roiig vil dochma in sin agus gema héitlet leis an duis gekínteach. Gur mí agat. Tá omíocht dhéar an so neadidir tá astrathóirí ann atá a bhfuil na céata leabhar astrathe chu agus astrathóirí móra. So ach is das a bheith animnathe don chéad leabhar. Donna daoine a bhfuil ólas agus sim acu sa chéad leabhar eile a bhí ailsiú go strathach an steabhal iris litrathe gaige na Halaban. Caihanna eicimid an lingus duracha fad fáide go lua go má tá tar nós
Hij fémi mé uit goed gewel dol ma slu de genoun zou you nach mi a ferregin gewel bech en galoor agam nu gewel mi galorig divi a skrieg si dierig na ma vehen draast hij was ook div unie galoor a lorig de skrieg ku onoroch is a chami a gobed klaar na ma vehe is 4 mi barach unie hurig de skrieg is mar sin ha mi noch is na be torch chofate en tuverille gewel torch fate galoor she lower more in this mo of his sound ik count how is ha more in a character in is ha more in a skielich in a dollar nu now is mar sin she project is mo how kujo ach ja hij dol gesludig gemal en draaste ach Johan, can create you me. Hami a copadora. Oh, credit who Navi were. Biaun, la bria boyacher corric in biaun. Well, Gurma a haze lat leshin, agus Gunari lat lesh, Thomas Tomeric. So Nilain Vrewerthanish. Rudbug Owan Derek Wallum a flaylat. Sheedham gur Louis to Hannig or Hahan on Lower Dune Gomorlacht, agus Gurrish in a Lower. Imasna lewer smó a hahan agus beidir gur chuir sé ag léamh tú fiúháin ach tá scanna nua teach amach agus chuir sé sin mé hí léirú sa fictalin áú pictan an das the lighthouse mar ag na ferme im lá léile déine de dún 9 cahar gus bhart mé well raig mé le sinna eiscint Har of a Granver, Kinalin camp and áitina agus sean scalan, so tá ag súil leis an ceann nua eiscint ach an wachú ceann 9 cahar? Well, ha mi duna fiú her bhór rí se film agus go rucha seo ha na léirvis an a bhí go ma dáchasach ha mi smúnicha ha dúine nach dána cé mach é can ha mi smúnicha agus fa dúine genu léirvis an cartra a film agus dúine gra go bhfuil gléfa ha mi dáchasach ha áte na machria féimi áteach Jan film Dune 8 Jevan 9 gochut sa céhead agus had piece an own a hiú en léir sin a bhain ach ha mi dolet chanil an film hín a gobed agus Tá an baran an character seo an baran tá sé lufa tá sais Bullagach aigen a aig den is mar Tá reint in a héfachtí speisialta sin a raus fad ach an sin an scéile leút ferbert an scéil cin céim fágil na character seo tá sé granver an áitina ach tá an bunscéil ach tá ag sú go mór leis an ceann nua le Timothée Chalamet cum sa citeoch mi dáchas can bí ma Well, bhí sé anias fad leirt leat Tim Armstrong bunúidir an leabhar tinte na farige diva nó cuan dómh tríteach mar fear ana in ag na Halban tá me súga me leirt leat a ríist faoi Herbert eile nó fi ag an spéisiú goúa. Slán char. Okay, mór an taingáin. Okay, tin in dras.